Ah, bonjour. Bonjour. Bin, koman i lé ? Mé kosa sa ou néna dan la min la ? Sa sé dé pinpin. Dé pinpin ? Ba oui, ke ou fé dé bouké konpozé dedan. Eh bin, di donk, hein ? Oui. É sé ou mèm ki fé sa ? Oui. Hein. Bin oui. Ah bon, donk ou sa fé la kuizine zordi avèk pinpin osi la, non ? Voilà, avèk lo shou d'vakoi, kan lé ankor tann. Ah bin la, é la, lot koté, koman i lé, Sully ? Eh, la mèm, trankil. Sa va, bonjour. Bonjour. Ou lé bien ? Sa va. Hein, é sa, sé in shou d'vakoi, alor ? Sa, shou d'vakoi. Ah, dakor, dakor. Ouais, sa, sé lo kèr. Lo kèr. Sa, sé lo... Ousa ou parti rod sa, oh ? Sa i di pa sa. Ah, i di pa. Parske, non, mé gard forestié i pran pa konmsa. In ti pé, mé sa, ah, si. Lé intèrdi, sa. Mé alor, si intèrdi, koman nou sa fé ? Non, mé nou, sé dan la kour. Ah ! Sur le terrain. Sur le terrain, dakor, alor. Lé intèrdi de koupé sa. Voilà, voilà, lé bon. Lé konmsi sa pèsh poison dan mon térin, té la, dan la rivièr, voilà, exactement. Parèy, bin, lé bon. An tou ka, mèrsi bien pou sa, hein, pou lo bouké flèr, hein, dan dé trik a pinpin. Eh oui. Hein, lé zoli, hein, Bernard, ou la vi sa koman lé zoli, hein ? Mé sa, ti koné pa, ladan néna fèy manz osi. Oui, lé grin. Lé zoli, hein ? Ah, lé zoli, hein. An plis, lé lézé, rogard sa. Lé lézé. Ah ouais, ouais. Alors, Zach, comment tu as vu ça ? C'est joli ? C'est pas joli ? Super. Super. Comment tu vas ? Bonjour Jean-Claude. Bonjour. Bonjour tout le monde du Kanal Austral. Ouais. Lé trè zoli, hein. Lé trè original, hein. Ah, lé original. Ouais. Hein ? Voilà, ça change un petit peu des bouquets. Et puis après, c'est naturel, hein, pas besoin d'aller acheter, hein. Voilà. Voilà, bon. Bon, ben écoute, nou sa, c'est quoi le repas aujourd'hui, là, Bernard ? On diré néna in boukané, boukané vakoi. Vakoi. Boukané vakoi. Voilà, boukané vakoi, oui, avèk poulé aux olives. Poulé aux olives. Poulé aux olives. Voilà, voilà. Et puis après, Krishna la ramèn, comme il est en carême, un petit kadiak. Un petit kadiak, ouais. Ouais, un petit kadiak. É pèsh kaval. Un petit pèsh kaval. Ah. Pèsh kaval fré. Hein, zordi vandredi, sé pou sa, hein. Ben, lé bon, alor. An tou ka, mèrsi bien. Ben, nou sa komans in instan, alor. Fé lo pèsh kaval. Ou fé lo pèsh kaval. Non, si, si. Eh, rogard sa. Kosa la arivé ? Trouv in andémik, rogard sa. Ah, ou la trouv in andémik ? Hein ? Sa i fé parti de nout faune, hein. Nout faune. Nout faune. Hein, hein. Eh ben, di donk, lé zoli, hein ? Hein ? Lé zoli, lé zoli. Donk la, lo tan ou sa okip lo shou vakoi, ben, mi ash lo boukané, mi fé bouyir. Avan pou fé ashé, moin, mi mèt ali antié pou fé bouyir. Koup lo poul, apré mi vien apré. Voilà, lo tan mi okip sa, moin, mi okip sa. Koman sa va, Bernard ? Bonjour. Bonjour. É, zordi, nou na lokazion, mésyé Adam avèk Alexia. Alexia, hein ? Voilà. Ouais, pou fé in shou d'vakoi o boukané. Hein ? É in poulé aux olives. Voilà, hein. É osi in ti... In ti kari la parès. In ti kari la parès. Ouais. Voilà, voilà, in ti kari parès, hein. Alors, Alexia, c'est vous qui êtes à la cuisine aujourd'hui ? Oui. Hein, assisté de monsieur Sully, bien sûr, hein, obligé, hein. Obligé. Voilà, et de Bernard aussi. Bernard, parce que Bernard aussi, sa cuisiné aujourd'hui. Oui, elle va faire le petit poulet aux olives. Voilà, mais assisté de Krishna aussi, parce que... Ah ouais, sé komié, zis pou donn in ti kou d'min, Krishna, alor, lé bon, alor, hein. Voilà, donc le chou de vakoi, c'est quelque chose que nou voi la, hein, é ke zot la parti rékipéré dan zot kour, hein, oui, fo nou dir, voilà, hein, lé inportan, hein, parske sa, i vol pa dan bon shomin, sa, hein. Non, lé intèrdi. Lé intèrdi vol dan bon shomin, hein. Voilà, exactement. Hein ? Et ne pas faire. Et ne pas faire. Et à ne pas faire. Voilà, à ne pas faire, surtout, hein. Si ou néna shé ou, lé bon. Hein, é si ou la poin, ou ashté dan le marshé. Voilà. I vann dan dé marshé, hein. Oui, i vann. Voilà. I vann ashé ou soi antié osi. Voilà. É la, ou sa fé sa avèk boukané, hein, parske la, mi voi le boukané, lé la, la. Voilà. Hein, donk, ou sa fé ali koman, la, konm in ti kari, koman ? In kari, an fèt, sé konm si ou fé in rougay boukané. Oui. Sé le mèm zépis, an fèt. Hein, hein. É apré, ben, le shou de vakoi, ben, fo ou ash, ou mèt tranpé parske sa grat. Hein, hein. É lé in ti pé ak osi. Ouais, hein. Donk, fo lès tranpé omoin dé, omoin troi foi. Fo ou lav é voilà. Dakor. Dan de lo... De lo de sèl é vinèg. É vinèg. É vinèg. Voilà. Hein, voilà. É sa, sé, ah, ou, Sully, sa fé sa, hein ? Ah, moin, sa fé sa. Moin, prépar sa. Voilà. Pou préparasion, sé moin. Voilà, parske pou anlèv le shou ladan, la, hein, i fo zoué de la mashèt, la, hein. Ah oui. É sé pou sa k'ou néna... Voilà, mon mashèt, la. Ah, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Krishna, ou la éséy in ti kou son bann zouti, la, i koup, hein. I koup. I koup konm lam razoir, hein. I koup konm razoir. Konm lam razoir, hein. Gèt sa. I koup, i koup bien. I koup bien, hein, Bernard. Ou la vi, konm koi ke lé bon zouvriyé néna dé bon zouti, hein. Sé sir. Inportan, hein. Ah oui, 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 oui. Inportan, hein. Donk apré, bon, nou va voir sa dan in ti instan. Voilà. É le poulé ki lé la, hein, mi voi ke néna dé zoliv isi, donk sé in poulé aux olives. É sa, sé Bernard ki fé ? Sé Bernard ki va fé. Ah, ou va fé alor, hein. Ouais, mé sa, i fé, anfin, sé kréol mèm, hein, poulé zoliv. Apré, Zoliv, sa la ariv an dernié. Donk, zordi, néna demoun ki fé in ti kari, i èm bien, par égzanp, in ti sivé kanar, i mèt sivé kanar. Ba, mi pansé ke zoliv, navé rienk dan kanar, moin, mé dan poulé osi, alor. Dan poulé osi, ba. Ah, bon. On pé mèt dan tout, ou konpran ? Ouais, mé bon, alor. Mé bon, é apré, lo ti rougay la parès, sé ou ki sa fé ? Oui. Hein, alor, èksplik amoin in ti pé lo rougay la parès a lansièn, la, hein ? I fo fé frir bien. Bien lo pèsh kaval. Voilà. Hein ? É apré, ou pil ali dan pilon. Pil dan pilon, alor. Sé pou sa ou la mèt lo pilon la, alor. Voilà. Dakor, dakor, hein. Pil dan pilon é ou fé ti rougay apré. Dakor, alor. Voilà. É a la fin, ou mèt lo sitron. Néna in ri mayi, la, mésyé té ni laba. Ah oui, néna in ri mayi. Bien oui, Krishna, ou mont amoin lo mayi la, hein. Oui. Sé parske sa manz in ri mayi osi. Sa manz in ri mayi. Voilà. Ah, dakor. É lo ri mayi, li va bien avèk lo ri mayi, li va bien avèk lo poulé zoliv. Lo poulé o zoliv, hein. Poulé zoliv, ri mayi. Voilà. Dakor, mé si néna in pé d'moun i èm pa tro poulé mayi. Noir é blan osi, noir é blan osi. Voilà, voilà. Sra o fé d'boi mèm. O fé d'boi, parske lo ri mayi, sété in ri pov, sa, avan, hein, té pa sa, lo ri pov, té manz an semèn. Té manz lo ri blan lo week-end. Sé sa, mé mintnan, pétèt li té in ri pov, mé li té bien, li solid, li té solid, hein. Ouais, ouais, ouais. Lé pa konm la, sak nou manz, mé lo ri mayi té solid, konpran ? Nout vié la di amoin konmsa, té razout lo mayi dedan pou fé in pé la kantité, pou ke, parske lo ri té trouv rarman osi, té in pé pli shèr, lo ri, é kan ou lavé in bal de ri de kaz, té fo dir in moi, hein. Oui. Hein, é kan néna bonpé marmay, parske konm la, nou pi tro bonpé marmay. Apré, falé avoir la pasians pou tri lo ri osi. Ah oui, anlèv la kok. Lontan té tri lo ri. Hein, voilà, égzaktoman. Konm la, tri pi lo ri, hein. Konm la, tri pi. Ouais, ouais. É si li pa asé rish, nou va rann ali pov avèk lo ti kari la parès. Ti kari la parès. Oui, oui, égzaktoman. Voilà, voilà, ti kari la parès. Eh oui. En tout cas, merci bien pour les bouquets qui étaient faits dans des pimpins de vakoa, parce que là, nous avons le pied de vakoa, et ça, c'est les fruits, hein. Kan lé bokou pli gran. Kan lé bokou pli gro. Ou la di amoin k'avèk sa, nou ariv a fèr bokou de shoz. Ben oui, avèk lo pinpin, ou pé fé gratin, ou pé fé gato, bokou de shoz. Ouais, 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 voilà. Ou pé fé avèk lo pinpin, ashar de pinpin. Ashar de pinpin, voilà. É dan larb, ou manz lo shou. Lo shou. Hein ? Mé kan ou fine koup lo shou, apré lo pié d'boi lé mor, hein. Ben voilà. Ah, apré lé mor, apré. Hein ? Apré lé mor. Ou nora poin out pié d'pinpin, an fèt. Ou nora poin, hein. Donk, sé konm lèf é la poul, sa, hein, donk, égzaktoman. Hein ? Ou koné pa lèf é la poul, hein ? Si ou tié lé zèf, ou manz lé zèf, é ke ou na rienk in poul, kan lo poul lé mor. La pi. La pi. Ben voilà. É lo pinpin lé parèy. Donk sé pou sa k'i fo fèr atansion é de pa alé koupé, é nou répèt, hein, lo pié de vakoa o bor de la rout, o bor dé mèr, a Saint-Philippe é tout sa, hein. Voilà. Voilà, sof ke sa, nou la koup dan nout kour, nou. Voilà, é kan ou koup, ou fé konm li fé intélizaman, ou plant in not a koté. Voilà, ou plant in not a koté. Voilà, hein. I fo fèr konmsa. In ti bout térin dan bor la mèr, sa. In ti bout térin bor la mèr. Ouais. Hein, dakor, alor. Ou koné lo non siantifik du vakoa ? Pandalus. Hein ? Anfin, lé Pandalus, sa. Ah, nou, rienk kréol, nou koné 100 pour 100 kréol. Hein. Vakoa. Vakoa, vakoa. Hein ? É sa, i apèl sa osi, sé in zanr pié d'boi, li na bonpé la rasine, li. Hein ? Oui, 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 la rasine in pé, lé kosto. Ouais, voilà, lé kosto, hein. É sé pou ke li tien bien dan lo van, dan tan siklone o bor de la mèr, hein. Voilà, sé sa. Lo pié d'boi, i tonm pa, i kas pa. In pié d'boi solid. Sa i pous plito dan bor Shambonne, sa, dan ta Ouais, Shambonne, Saint-André, mé osi Saint-Philippe, bokou, hein. Saint-Philippe, bokou. Ouais. Mèm Sainte-Rose osi, néna bokou osi. Ouais, ouais, hein, hein. É ben sa, i sort pa Sainte-Rose, i sort pa Saint-Philippe, hein. Sa i sort Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne. Si, mon térin. Lé bon. Bagatelle. Ou la vi sa, sitron la kour ? Ouais, sitron la kour, oui. Sé zoli, hein. Nou koné parske on diré, kan ou gard sa, on diré zoranz, hein, mé non, sé dé sitron. Sé dé sitron. Sé dé sitron. É sé plin, lé tré zité, sa. Voilà, é dabitid, Krishna, shak foi k'li vien, li fé in sitronad, hein. Sa, é ou na zavoka osi, la, hein. Ou na zavoka. Atansion, koup out min, parske sa, sé in lam razoir, sa, se kouto la, hein. Ah oui, hein. Ouais, voilà. Nou lé an dirèk, hein. Nou lé an dirèk, hein, mé pétèt ke li lé pa bien mir, hein. Li lé pankor bien mir, on diré. Pa bien mir. Ah, fo bien koupé, alor pétèt, parske, ah, ou, toultan, ou fé in ti zafèr avèk in ti gadiak, avèk zavoka, ouais. In ti gadiak, zis pou mèt dan la boush, koi. Ouais. Krishna, li vé pèrd lo kouto, hein. Mé normalman, oui. Lé mir, li. Li lé mir. Ah, ben voilà. Ah, sé inpékab. Hein, li lé zis la, voilà, hein, dé zavoka. Ben, nou na tout isi la, alor. Tout. Ah, oui. Hein, ben, lé bon, alor. Ben, ékout, nou sava kuiziné, alor, lé bon. Eh ben, parske i fo bien nou komans, parske lé kan mèm asé lon, hein, pou fé lo shou de vakoa, hein. Lo tan mèt tranpé. Lo tan mèt tranpé, tout sa, hein. É la, ma vi ke nou na lo fé avèk in marmit dési. Sa, sé pou mèt, fé bouyi lo boukané touzour. Non. Boukané, boukané. Bouyi lo boukané, hein. Fé bouyi lo boukané touzour, hein. Vakoa, mi mèt pa bouyi sa. Non, non, sa, i lès tranpé solman, hein. Tranpé. Ben, lé bon. Ben, alon, alor. Alé, alon. Talèr. Bon ? Oui. Non, lé bon. Ashé tout de suit. Ou fé ashé tout de suit in ti morso boukané, hein. Voilà, é mi désal ali in ti pé apré. Ou désal. Dan lo. Lé bon. Parske apré, fo pa mi fé tro bouyi, an fèt. Hein. Parske avèk le shou de vakwa, sé li ki va fé la kuison dan le shou de vakwa. Ah, dakor, dakor. Shou de vakwa, lé kan mèm in ti pé dir, donk, bin, konmsa, le boukané sra tann. Lé bon. É le gou le boukané, lé dan le shou de vakwa. Hein. Kosa ou di amoin talèr la, kan domoun va voir out zong, koman i lé, ah oui, domoun va di, sa, in fanm i kuizine pa. Hein. Non, malérèzman, hein, mi kuizine, mi jardine, mi fé tout. Voilà. Dakor, lé bon. Mi fé mèm du brikolaz. Mèm du brikolaz. Ah oui. Mé la vi, regard tout bann bouké flèr la. Voilà. É sa, parèy, i fo dégosé avèk in sizo de boi. In sizo de boi, hein. Si ou la poin in sizo de boi, li lé tèlman dir, ouais, parske ou krèz in trou an plin milié pou mèt de la mous, hein, é ansuit, apré, ou pik lé flèr dedan, hein. Voilà, pou ashèt tout mous, ou mèt tranpé la vèy, é apré, ou mèt dan le pinpin. Voilà, é se pinpin la, la, hein, Alexia, sa i pé rès lontan, sa, non ? Konbien de tan i pé rès ? Alé, nou va dir fasilman in moi. In moi. In moi, mé apré, si ou néna in ti vèrni pou pas dési, li dir pli lontan. Ouais, ouais. Parske a in moman doné, kan, bin, li vièyi, ouais, se sra lé grèn ke va tonbé, an fèt, lé grèn de pinpin la, li va tonbé. Ah, li va tonbé, lé grèn de pinpin. Donk, li va tonbé, hein, ou soi ou vèrni, ouais, pou ke li dir pli lontan. Voilà, voilà, voilà. Voilà. La, ou va gingn rofé dot bouké dedan apré. Oui, oui. Ouais, ouais. Lé zoli, hein ? Lé astusié, hein ? É koman la u azot lidé de fèr dé bouké konmsa sur dé pinpin konmsa ? Sé koi ? Koman la u lidé ? Té, bin, lidé, an fèt, i vien d'in ami amoin ke sur Sainte-Rose. Oui. Li lé fleuris. Hein ? É an fèt, ma dékouv sa avèk li. Hein ? Vi ke moin, ma té travay o nivo, bin, fleuriste osi. Nou té fé dé bouké, tousa. Fèt dé mèr, fèt dé granmèr, ouais, fèt dé granpèr. Oups. Ah ouais. É, bin voilà, bin, du kou, bin, la ni amoin lidé de fèr le pinpin, ouais, ouais, voilà, de fèr dé flèr dedan. Dakor, alor. Bin, lé bon, bin, mi lès aou alé rékipèr out machin, out tok, épi apré koup out bann boukané. Boukané. Antretan, mi sa oir in ti kou sili lot koté laba. Li tann batay avèk le pinpin, hein, parske sa, i fo in koupré ki koup bien. Voilà, hein. Fo fé atansion lé doi é tousa. Li lé bien tann dedan, apré. Ah, li lé bien tann la, hein ? Ah oui, sa. Ah oui, oui, mi oi ali la. Ah non, li lé bien tann, hein ? Bien tann. Voilà, hein ? Voilà. Fo pa, fo pa, oui. Fo bien anlèv tout bann fèy la dési, hein ? Ah ouais, ouais, sa lé dir, la. Sa lé dir, hein ? Apré, i konsèrv ke le milié, hein ? Ah. Konm in shou palmis, hein, parèy, prèsk, hein ? Parèy. Ah, sé pou sa k'i fo koup bien, hein ? Voilà. Donk sé sa, apré, tout sa koupé par ti bout pou mèt dan le boukané, alor, hein. Ah oui, ouais, sa lé bien tann, sa. Ouais. La, ou néna in ti pé avèk sa, la. Ah oui. Ouais. Kisa lavé pansé k'in zour ou va manz pinpin, le shou palmis ? Mé pèrsone i pans pa, pourtan, le shou vakwa. Sé in afèr toultan lé koté nou, lé a nout porté, ou fé pa in kont avèk, ouais, sé in afèr i manz, hein. Ouais, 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 ouais. Hein, hein. Sa ke lé bien tann, i manz an kari, an salad osi. An salad osi, hein ? An salad osi. Le shou lantanié. Le shou lantanié ? Oui. Ah non, le shou lantanié, non. Bah. Mé sa lé trè bon avèk zandouy. Avèk zandouy, hein ? Mé lantanié, li lé rar isi, non ? In ti pé pli rar. Té, sa néna plis ke vakwa, nou va dir. Néna plis ? Ah oui. Hein ? Dakor, shou lantanié, lé trè bon avèk boukané, zandouy, tout sak i fimé, an fèt. É ou koné mon rèv, sé de manzé koi ? Oui. Mé lé inaksésib, i gingn pa, hein ? Oui. Lé inposib. Oui. Hein ? Sé de manzé in shou de koko fèfès. Ou koné lé koko fès, ah, mé sa fé lontan sa va Séchèl. Oui, mé lé intèrdi, ou koup in pié, bon, ah oui, ou la pa le droi. Ah bin oui, sé sa. Fini mintnan, hein. Eh oui. Épi apré, i pran tèlman lontan pou lé planté, lé rar, hein. Sé sa, i doi èt pa mové. Bin, laba, néna dé shou konmsa, néna in ot variété a koté ki donn pa dé koko, oui, hein, ke banna i pran lé shou pou manzé. Dakor. Hein ? Voilà. Ok. Voilà. É le koko fès, èske li lé konm koko normal ? Non, la pa rien dedan la. La pa rien dedan. Non, néna in ti pé dolo, mé apré, sé zis, apré, i manz pa sa. Ah, ok. Néna in ti trik dedan, mé lé trè, trè, trè pé. Oh, ouais. Hein, sé zis la form, oui, ke lé orizinal, voilà, koi. Ke lé orizinal, sinon, la pa rien manzé dedan la. Hein ? Ah, ou lé, ah, lay, zoignon, la. Lay, zoignon, bin. Lay, zoignon, zinzanm, hein. Ouais. Hein, sé ou ki prépar tout, hein. Zépis, bin, lé zépis. Voilà. Oui, pou alé, in ti kou d'min pou alé pli vit, ouais. Voilà. La kuizine, i fo s'antrèné. Si i donn pa la min, bin, apré, i, bin ouais, hein. I, koman dir ? Oui, apré, ma fé. Ah, i vé son ji de sitron, la. É la, le shou de vakwa, la mèt gro sèl dedan. Voilà. Hein. Dolo. Épi apré, i rès vinèg pou moin mèt dedan. Dakor. Voilà, é la, ou lès ali konmsa. Épi apré, tazantan, ou shanj in pé dolo. Ou shanj dolo. Parske i grat la boush é, bin, voilà, lé dézagréab si ou la mal prépar ali, an fèt. Ouais. Donk, i fo bien lès ali tranpé, hein. Sé sa. Voilà. É la, sé vinèg, hein. Vinèg. Voilà. De sèl, vinèg é dolo, hein, sé tou, hein. Voilà. É la, mi pran ma ti trap. Ou trap, parske ou na in rap in pé spésial. An plis, ou la fabrik in sak pou trap tout. Voilà, égzaktoman. La, mi mèt dedan, mi tien tèlman ma rap, voilà. Donk, sé pou sa ou la fabrik, ah, ou mèm la fé lo sak, hein. Non, lo sak, sé in kopine amoin sur Sainte-Rose ke la fé, èl lé koutirièr. Ah bon, dakor. Ah, dakor. Voilà. É la, sa, sé out rap, sa, out rap mazik, hein. La, sa, sé ma rap mazik. Voilà. Ke na plizièr lam. Hein, hein. Tupperware, bien sir. Ouais. Mi la fé in ti pé de pub pou Tupperware. Non, mé de tout fason, Tupperware, sé lé méyèr, hein. É bin voilà. Voilà, hein. É bin, ma rap néna 6 an. 6 an. Mé i dir, Tupperware, hein. Ah oui. Hein, hein. É la, ou na in ti bouton sur le koté, la. Voilà. Hein, pou règ la otèr. Pou règ la grosèr k'ou vé fé. Ouais, ouais. É sa isi, sé lé lam pou fé lé frit, lé légim an julienne, voilà, konm ou anvi. Voilà, ou gingn fé bonpé de shoz avèk. Ah ouais. Ah ouais, voilà. Ouais, ouais, voilà. Donk la, in ti pé vièy ma rap, hein. Ah, voilà. Mé bon, li marsh bien, touzour. Égzaktoman. Voilà, hein. Voilà. Donk, sa fé lé zoignon é tout sa osi avèk la rap é tout ? Ah non, avèk la min. Ah, lé zoignon, la min. Tradisionèlman. Voilà. Péi. Péi. La rap lé tro parès. Tro parès. Tro parès. Dakor, alor. Ok. É la, ou kontinié lo boukané. Hein ? Oui, bin oui, la, sa mèt dan lo. Hein ? Voilà. Bon, bin, mi amont konmsa, hein. Ouais. Voilà. Ah ouais. Donk, ou fé ali, ou, si ou pran in rap, ou koup ali an ti lamèl, hein, voilà, an ti lamèl. Ouais. Mé la, lé inpékab, la rap, in instan, an fèt. In instan, sa va. Lontan, ou té fé avèk la min. Hein. Kan, bin, i égzis pa la rap lontan, hein. Hein, hein. Bann vié moun la i itiliz pa la rap, zot, hein. Hein. Zot i èm zot mod kouto, voilà. Mé amoin, mi fé avèk la rap, pou alé pli vit. É fo fé atansion osi, pa koup out min avèk la rap la, kan i ariv in ti morso, hein. Ah oui, lo zong i sot la. Lo zong i sot, hein. Ah oui. Hein, apré, bann gran zong konmsa la, konmsa. Hein, mé ouais, mé ouais, sé zong la. Ah oui, mé sa, 80 éro. Mi fé, hein. Mi koné, koné lo pri, la ? Mi koné, 80. 80 éro par semèn. Non, di pa. Par semèn. Non, demann. Non, di pa tout. Lé pa shèr konmsa, sa. Anou fanm, nou i èm, voilà. Mé voilà, mé voilà, mé voilà. Èt in pé zoli, prézantab, koi. Hein, ou fé la pub. Lo problèm, sé mon posh lé prézantab, bin, 80 éro, la. Ouais, ouais, ouais. Ah, bin. Mé poukoi Julie lé an rotar la aktièlman ? Non, li vien la parske lé dan lanboutèyaz. Voilà, voilà. La parti fé son zong, la, se matin. La premièr, koman Julie osi. Bin, li travay pa se matin, parti fé lo zong. Donk, sé pou sa li ariv kan lémision la fini apré. Ah, dakor. Pardon, sé 80 éro lo bra. Par bra ? Par bra. Lé bon, non ? Lé bon. Ah la la. É la, pandan ke ou koup, ou ash ali, ou lès ali touzour dan lo tranpé, hein. Ah oui, parske sinon, sa, li noirsi apré, lé pa zoli. Lé pa zoli. Voilà. Hein, sa va, koup Bernard. Bernard, kosa ou antrinn préparé la ? Lo poulé ? Lo poulé. Ouais. Parske la, ou koup lo poulé, parske la, ou sa fé ti kari poulé o zoliv, hein. O zoliv, bin. An kari kréol ? Oui. Non, hein. Mé si mèt in ti pé de vin dedan, i fé pa in sivé de poulé o zoliv, non ? Oui, sa mi sa fé. Hein, bin, voilà, in ti sivé, la. Ah, bon, sa y est. Ah, bin voilà, hein. La, i aranz in ti pé, la shanzé, hein. I fé in sivé de poulé o zoliv. Hein ? Ah, i fé in sivé. In sivé, non, parske la koté, zot na kari. Ouais, pou shanz in pé. Pou shanz in pé. Kari, kari, pa bon, donk, i fé in kari, in sivé su koté. Lé bon, Bernard ? Lé bon. Ah, bin voilà. Hein ? Ou la vi konmkoi k'isi, hein ? Madame Julie lé arivé. Sa, Madame Julie lé arivé ? Oui, on diré bien ke sé èl, hein. Ah, mé mi koné pa tro, bin, on diré bien sé èl, bin, hein, bin. Regard son zong in instan. Ouais. É konmsa, dir, sé par kont, demoun la èm lo ti masalé, anfin, la rogardé, hein. Ouais. Masalé kok, mi di, ou la fé. Hein. Donk, la bien pasé. Bin. Donk, bin, mi di in ti bonzour a tout demoun i rogard anou. Ouais, ouais. É, bin, in ti bonzour a tout La Rényon sirtou, parske La Rényon, kan mèm, i èm anou bien, hein. Ouais. Donk, dan tout la fèrm par la, ouais. Bin ouais. Sé bon. Hein ? Bin, dakor, alor. Ok. Bin, na demoun la arivé. Bonjour. Ou la arivé ? Alor, ousa ou sort don ? Je sors où ? Non, banna la di konmsa, parti fé lé zong, parèy Alexia. Regard. C'est magnifique, mais j'adore les ongles d'Alicia, ma fille. Alexia. Là. Lé vré. Alexia, elle est top canon, ma chérie. Lé vré, mé j'adore. Hein. Ouais, malgré lé zong lé gro, i fé la kuizine kan mèm. Ah, ben, ma fille, voilà. Toujours. Eh ben oui. Alors, tu vois, en tout cas, bien apprêtée, toujours très belle. Exactement. Un plaisir. Montre-moi tes ongles, s'il te plaît. Non, je vais pas te montrer. La, li vé pa montré, hein. Parske li la pa parti fé sé zong. Non, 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 c'est pas mal. Donc, mi sa pa mont azot lorèr ke néna su mes ongles aujourd'hui. Hein, on va essayer de faire sans. Lé Lé bon, sé pou sa k'ou mèt la min si le koté konmsa. Dakor, alor. Moin té domann poukoi li mèt la min si le koté konmsa. Poukoi li mèt la min si le koté, hein ? Bon, bin, lé bon. Kalazou, ou fé pa la kuizine, mé ou koné prépar zépis la. Ah, zépis la, hein, oui, sa fé sa, hein ? Mé koi, mé zépis, priorité, hein ? Ouais. É a shak foi konmsa kan ou fé la kuizine, sé li ki prépar zépis ? Sé li ki prépar mé zépis. Ah, bon. Si néna in viann pou ashé, li ash pou moin. Mi pé osi, hein, mé li vé pa. Ah bon ? Voilà. Sétadir, moin mèt dan marmit, tchak, tchak, dan marmit, sé tou. Ah ouais. Voilà. Bon. Kosa i ariv ? Sa, plis lay pou lé viann. Bin oui. Ou la mèt plis lay, de koi i ariv ? Ou la mèt plis lay, té ronron. Oté, de koi i ariv, mèt plis lay. Lé bon, bin. Bon, tu vas pas danser, tu épluches l'ail, hein. Voilà, plis lay. C'est tout, hein. Donk, si sa pa dansé, plis lay. Si dans pa, i éplush lay, sé tou. Bon, bin, lé bon, alor, mé la, sa plis lay, alor. Voilà. Parèy ke la, ou tann plis lay konmsa, la. Exactement. Hein, Sully, lot koté, la di konmsa ke li néna in astis pou plis lay rapidman. Tout à fait, avec de l'eau apparemment. Donc, on attend de voir ça tout à l'heure parce que moi, ça m'intéresse, hein. Ça t'intéresse ? Comme il est à la maison le soir, mais il est super pressé pour cuisiner un petit truc rapide. Mé non, la pi bezoin, konm la. Koman ou fé ? Ou na lay mintnan, lé déza pilé é tou. Sé sa, té, bin, fransman, sa i dépann anou bien kan mèm, hein. Mé mi avou kan mèm ke nou i èm touzour ash nout ti lay, nout ti zinzanm, oui, mon zong, moin, mi koné. Donk, nou i èm bien ash sa natirèlman parske, bin, le gou lé pa parèy, sé sir. Mé an tou ka, si ou lé présé le soir, i dépann. Voilà, sa, sé klèr é nèt é sé super. Calix arivé, Calix arivé. Mister Calix est arrivé. Oh là là. Oui. Calix, koman sa va ? Eh, sa va, atann, vien oir in ti kou, Calix, koman i lé ? Ou lé an rotar ? Non, mé sa va, sa va, nou lé zis manzé. Ou lé zis manzé, alor. Alé. Mé bon, pa de problèm. Isi, nou na kuiziné zordi. Oui, ou la di amoin yèr, bin. Bin voilà, hein. Bin, lé bon, bin, mi lès aou alé oir sa, alor. Lé bon. Lé bon, alé. De sèl, zirof, miskad. Ouais. Avèk poiv, gro poiv. Ah, gro poiv, alor, hein. Dakor ? Ouais. Mi kraz ali pou mélanz andan la. Ah ouais, konmsa fé revnir out viann, ou poulé, lé déza asézoné. Voilà. Asézoné, oui, asézoné. Ouais, voilà. Asézoné, omoin nou mèt pi tro, nou mèt pi de sèl, mèt pi rien. Lé bon, alor. OK. Bon. La, ou koup in ti pé, ou finaliz ali a la min konmsa, alor, hein ? Voilà. Sé in ti morso ke lé pa gingn fé la avèk la rap. Avèk la rap, ouais, in pé danzéré, avèk la lam, an fèt. Voilà, ouais, ouais, in pé danzéré, hein. La, kan ma fini ash tout, ouais, vi ke la fine bien tranpé dedan, la mi shanz lo é mi lès ali tranpé pou le dezièm lo. Voilà, hein. Li noirsi pa in ti pé, li, non ? Non. Hein. Bin la, si la bien lès ali tranpé, noirsi pa, hein. Si ou lès tranpé, non. Ouais, ouais. Moin, si ou lès ali déor konmsa, la, oui. Si ou lès déor, li oksid. Voilà. Li oksid. Fo pa abizé, an fèt. Voilà, hein. Lé konm le palmis. Konm le palmis, égzaktoman parèy. Voilà. Hein. La, sa mélanz, sa i lé, hein. Ah, ou la razout in pé le tin dedan osi, hein, ma vi, hein. Ouais. Donk, le bann zépis k'ou la pilé la. Non, lé zépis osi, moin la kraz in pé le tin ansanm, hein. Ah bon, sèl, poiv, apré ? Sèl, poiv, miskad, zirof. Miskad é zirof, hein. Ouais. Voilà. Voilà. Sa, non, sé fin, sé bien. Voilà, la, ou mélanz bien, épi kan ou fé revnir, li na déza sé zépis dedan. Voilà, hein. Déza mèt apré. Voilà, hein. Apré, ou razout ke lé zoignon a koté, in ti pé de tomat, hein. Ouais. Voilà, é lé zépis abitièl, hein, le vin sirtou, apré, hein. Ouais, le vin, ouais. Lé bon, alor, hein. Lé bon. Moin la rann in bon boutèy de vin pou ou. Lé bon. Hein ? Lé bon. OK. É sirtou lé zoliv, hein. Ouais. Hein, é la, kan ou la fini fé konmsa, bin la, sa shanz mintnan. Hein, parske lo la fini in pé noir, hein. Sa la fini noir. In ti pé koulèr labou, mé sé loksid ke néna a l'intérieur ke la rann ali konmsa, hein. Sé sa. Ah oui. Voilà, hein. Ah, la, déza, li lé blan. Li lé blan déza, hein. Ah oui. Voilà. É la, i fo omoin troi foi parske li grat é li lé ak, an fèt. Ah, ouais, ouais. É moun i prépar sa mal la, la boush i grat. La boush i grat. Ah oui. Hein ? Ah ouais. É lontan, kan banna té koné pa le vinèg avèk lo sèl la, té lès tranpé dan lo d'mèr. Lo d'mèr, voilà. Lo d'mèr, hein. Bin, lo d'mèr, li na déza tout dedan, li. Li na déza tout dedan, bin, ah oui. Hein, é li té rès blan osi, épi li té anlèv lamèrtim osi dan lo d'mèr, hein. Sé sa. Voilà. Voilà. É konm de tout fason, li pous o bor de la mèr, donk sé fasil a pran. Eh oui, bin, lé konm baba fig, hein, baba fig osi, sé le mèm, sé le mèm prinsip. Fo sèl, vinèg, é voilà. Voilà. Sinon sa, bin, lé ak. Ouais, ouais, égzaktoman. Voilà. Ah oui, mé ou va mèt mon shou d'vakoi tranpé. Alors, regarde, on recommence, je regarde, voilà. On recommence, hein. Voilà, hein. Voilà, mi pran lo tèt zoignon. Ouais. É anlèv lo ti trik o milié la. Voilà. É anlèv sa. Ouais. Bon, la. Konmsa. É sa, ou dékoup ali, sa, hein. Voilà. Ti pé mèm. Voilà. Sa, pa rien, ti. Voilà, hein. I pèrd pa rien. Parske si ou anlèv pa sa, li dékok pa, li, hein. Li dékok pa, li dékok pa, bin oui, lé normal, ouais, ouais, hein. Voilà. Normal, hein. Fo dolo i rant a l'intérieur. Voilà, voilà, hein. Voilà. Sa, sé dedan. É la, ou frot avèk lo bout doi, hein. Ou pèz, pèz in ti pé, parske lo i rant dedan. Hein, hein. Sé pou sa ou donn ali pou fé toultan, parske i fo na in ti pé de fors dan lo poigné. Li pèz. Ou pèz dési ? Li pèz, ali di pèz. Ah, di pèz dési. Pèz dési. Voilà, apré, fini, fini. Nouvèl teknik, alor. Ou la vi, Calix ? Nouvèl teknik pou plis lay. Hein ? Alé, super, la teknik, hein. Bravo. Sa, sa i mèt tout min prop, sa, lay. Déza, i mèt in min prop é lo lay osi, lé prop, hein. Fini, hein. Ah. In tèt lay fini. Super. Fini. La, kan ou pran, i rès tout trapé, sa ka fini. Voilà, hein, hein. Exactement. Ah, sé super, sa. Voilà. Ben voilà. Sa konm taktik, sé bien. Ou sa zèt dolo ? Ben, sa zèt in ti pé dolo. Hein. Parske lévié lé pri la, moin, konmsa, film pa ou, parske si ou la zèt lo bann zafèr atèr. In ti aksidan ki arivé, ben, la, ou la pèr. Fé sa dousman. Fé sa dousman. Atann, la, ou fé in gro plan, la. Voilà, hein, plan. Bon, ou mèt pa in pasoir, non ? Oui, mé lévié té pri. Donk, mi fé sa konmsa. Pou alé pli vit, hein. Hein, hein. A lansièn. Mé bon, mi lès aou, hein, o ka i tonm, mi film pa, hein. Film pa, ben. Voilà. La, ou sa fé frir lo poulé, hein. Ouais. Ou la mèt in pé lo tin dan luil, hein. Ouais. O ka ou, hein. O ka i mank in pé. Ben. Hein. Talèr, lé bon, sa, dan sivé. Alor ? Kosa ou manz ? Samoussa o vin bout ? Ah non, mèrsi. Hein, samoussa bibis, sa. Hein ? Samoussa bibis. Tout à fait. C'est les samoussas du frère de notre invité. Voilà. Famille Adam. Excellent. Famille Adam. Ces samoussas, donc la personne, elle est basée sur Sainte-Suzanne. Dans un instant, on aura plus d'éléments complémentaires, hein. En tout cas, les samoussas, elle est vraiment très bon. Voilà, la samoussa, na bonbon piman, na bégné de krevèt. Tu as vraiment de tout. Atann, konmsa, mi sa gard in ti kou. Voilà, va directement. Mi sa gard in ti kou, hein. Alors, ben voilà, on va demander directement. Alors, Bibis, ousa lé bazé ? Ousa nou pé trouv Bibis ? Bibis, ou oi, Bagatelle. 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 Hein. Donk, si ou la bezoin komann samoussa, sa i gingn. Voilà, komann samoussa. Son niméro 48 54 11, non ? 06 92, sa ? Ouais, 06 92. Ben, lé bon. Lé bon, la. Ok. Calix, ou la vi lé bouké avèk, ah, très joli, le pimpin. Hein, le pimpin. Si ou la bezoin pou kominion, mariaz, batèm. Voilà. Hein ? Sé 35 euros la pièce. Ouais. Ou pé vann 40, si ou vé. Oté, oté, fé in pri. Alor, lo kréatèr lé la. La kréatris. La kréatris, ben, la di amoin lo kréatèr. Ah oui, quand même. Alors voilà, c'est elle qui a fait, c'est magnifique, hein. Très joli. Merci. Alors, la, ben, la mienne, ben, lé bon pou lansé apré. Le troisième trempage. Ah, le chou de vakoa. Chou de vakoa, lé bon. É lé troi tranpaz, sé fini la, alor, hein ? Lé troi tranpaz, lé fini. Mi atann mésyé jij prépar lo lay, zinzanm, tomat. Parske sé li ki prépar zépis pou ou, voilà, parske li vé pa mi prépar zépis. Ah, li vé pa. Donk, mi lès ali fèr. Hein. É apré, ben, nou lans apré. Apré, nou lans apré in instan. Voilà. Ben, lé bon, alor. Pa de sousi. Ok, dan in instan, alor. Dan in instan. Bon, sé parti, sa, ou va ékout Bernard in instan. Oui, Bernard la fine lans la sièn par kont. Mi koné, mi koné, mi koné, mi sa gard ali. Voilà. Bernard, kosa ou fé la ? Ou fé revnir ali in ti pé. Ou déglas tout suit avèk du vin konmsa, hein ? Ouais. Voilà. É la, ou mèt bon vin dedan la, é lo vin an fui de shèn é tou. Ouais. Hein ? Ok. É la, nou kouvèr, omoin, nou pran lo fon. Voilà, in bon Bordeaux supérieur, é lo vin an fui de shèn, é ou déglas ali solman konmsa. Épi, ma vi tout bann zépis lé pré la, na lay, zinzanm a koté, lé zoignon, épi apré lé tomat, hein. In ti tomat, é dé tomat. I mèt pa bonpé de tomat dan lo sivé, ou alor ? Non, i mèt pa, parske kan ou mèt in ti pé, lo sivé i rès parèy. Si ou mèt in pé tomat, o fèt, kan ou mèt lo vin, lo vin lé èg. Ah, lé asid. Lé asid. Ah, lo tomat lé asid. Ouais, dé trik asid avèk, lé pa bon. Dakor ? Ben, fo pa mèt in bonpé. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Hein ? Sully, kosa ou fé la ? Moin, mi prépar lé zépis pou lo chou de vakoa. Ah. Oui, parske madam la di amoin konmsa, sé touzour ou ki prépar zépis. Ben, zépis. Tou lé soir, kan ou rant, sé ou ki prépar zépis pou ki manzé ? Kan lé pa fatigé. Hein, kan lé fatigé, non. Ah, sé fatigé, non. Mèt mon dé pié anlèr, mèrsi, mi atann. Ah bon, dakor, alor, lé bon, ok. É, i manz bien shé zot, i paré, hein ? Si, i manz bien. Ou na la shans d'avoir madam i kuizine bien. Ou oi pa koman la, lo vant ? Non, pa tro gro. Si, sa va, sa va, sa va, sa va, i rès korèk, hein. Sé bon. La spésialité, toultan, zot kaz i manz, sé koi, zot ? In pé de tout. In pé de tout, ouais. In pé de tout. Bonpé de poison, parske zot fé in famiy pèshèr osi, zot, non ? Ben, poison, in pé pork, poulé, tout. Tang osi, hein ? Tang in ti pé osi. Tang osi, parske sa, tang, néna afèr zot i koné sa, hein ? Ouais. Souvan zot i trouv, hein ? Brèd osi, brèd, brèd. Brèd osi ? Ah oui. Hein. Konmsa, lo dimansh, ma fé in shodron, rod brèd la. Hein. Ah. Ah bon ? Lé bien ékipé. Apré dimansh soir, brèd. Voilà. Dimansh soir, brèd, voilà, hein. Lindi, brèd. Ah, lindi, brèd, alor. Ouais. Kan fine boir dé ti kou, la. Ah, ou di pa sa dan télé, pa... Non. Bernard di, li di pa sa dan télé. De tout fason, Jean-Claude, tout kréol, kan i ariv samdi, dimansh, hein, lindi matin, i fé in bouyon brèd, au midi, apré, i boir le bouyon brèd, i désann tout. Ah, dakor, alor, lé bon, lé bon. Eh, sé pou sa, bon, on va dire avec modération le week-end, hein, l'alcool quand même, hein. Sé pou sa, kréol, i vièyi pa. I vièyi pa. Banna i koné le teknik. Non, non, pa kréol. Ouais. Enfin, en général, ou koné kisa i vièyi pa isi ? Ouais. Malbar. Non, non, mé lé vré. Malbar i vièyi pa ? Malbar, regard Calix. Calix na 70 ans, le machin, ouais, oui, Calix. Calix. Momon, 50 ans. Ou lé ankor jenn, hein ? Ouais, ouais, ouais. Li di ou lé ankor jenn. Hey, li di ou lé ankor. Sa mèt lé zoignon. La, sa mèt zoignon tout de suite, hein. Dedan, ou fini fé bien revenir ali. La, ou mèt in ti pé d'vin pou déglasé. Ouais. Ou rajout zoignon dedan. Ouais, li déglas ali. Bien, ouais, ouais. Les oignons au départ, hein. Voilà. Fasil, fasil, fé ? Ouais, fasil, fasil. Hein, trè fasil, hein. Ouais. An fèt, amoin, na demoun i èm bien kan i di azot kosa la mèt dedan. Ouais. Amoin, mi di azot, andan la, néna poiv, néna miskad, néna jirof, sèl, néna ay, le tin, ay, zoignon é dé tomat. Ouais. É apré, zinzanm, pa mèt, oh. Zinzanm, si, ma mèt in ti bout. In ti morso, hein. Hein ? Mé bonpé d'moun i mèt pa zinzanm dan sivé, mé, ah ouais. Ma mèt in ti bout, hein. In ti bout, hein. Mé apré, kan le viann la fine frit, hein, zis dégré, hein, fo pa lé roz 100 %, hein. Hein. La ou déglas avèk in pé d'vin. Ah ouais. Dakor ? Ou déglas promié foi, ou kouv ali, ou kit ali sèk. Ou tourn dé kou, ou déglas ankor in ti kou dézièm foi. Ouais, ouais. Dakor ? É apré, kan li la fine bien fé, li pran son koulèr, la ou azout son zoignon. Ouais. É kan ou fine azout son zoignon, bin la ou komans azout lé zépis, é apré ou mèt ankor in ti pé d'vin, apré sé bon. Voilà. É lé zoliv, ou mèt kan ? Lé zoliv dernié. Dernié zoliv, hein ? Hein ? Parske lé zoliv déza kui, hein ? Ouais, déza kui. La, lé zoignon, la fine pran in ti pé de la vapèr. É sé la pou tou, alor, hein ? Sa, sé out astis, sa, hein ? É ou fé sa parèy avèk tomat osi, hein ? Parèy, parèy. Parèy, avèk lé tomat, lé zoignon, fé parèy, ouais. Shakinn son afèr, mé aou, sé out astis, hein ? É la, kan ou mèt dedan, la, li fine pran limidité, tousa, hein ? Ouais. Voilà, hein. La, li mèt son lay. La, son lay avèk, sé ke de lay, sa ? Lay. Lay zinzanm, hein ? Ouais, lay zinzanm. In ti pé zinzanm, hein ? Voilà, parèy. Lay, nou lé oblizé tourné. La, oblizé tourné, hein ? Voilà. La koulèr lé zoli, an tou ka, hein ? Pankor fini, la. Pankor fini, mé la koulèr lé déza zoli. Ouais. Mé apré, sa i vien in ti pé rouz, la, avèk le, on va dire rosé, non ? Rosé avèk le vin. Rosé, ouais. É apré, sa rajout dé zoliv a l'intérieur apré, hein ? Ouais, voilà, voilà. Mé ou pé rajout dé shanpignon osi, dé ti bout karot osi, hein ? Voilà, ou pé rajout dé bout karot, dé shanpignon. La, ou déglas in ti pé, la, hein ? Voilà, hein ? Non, mé toujour le koin. Voilà, hein ? Voilà, hein ? Ah, é ou lé toujour o tomat, ou ? Toujour o tomat. Hein. Mi di, le tomat, lé zépis, mé lé zépis, néna in téknik pou ashé. Hein. Si ou ash normalman, konm tout le moun i fé konmsa. Ouais. Hein ? Sa, sé konm tout le moun, alor, hein ? Sa, konm tout le moun. Apré, nou na anbié. Anbié ? Anbié, li rès sur plas. Anbié, sé konm shinoi. Voilà. É kréol, koman i fé ? Kréol, sé konmsa, li. Droit. É in kou milié. Konmsa. Li rès konmsa. Anbié. Bin la, ou oi sa. Bon, li, hein ? Ah, lé bon, li. É ou la vi son kouto osi. Hey. Hein, sé in kouto i koup, sa, hein ? I fo dir, momon, sa tizane lé bon, hein. Azot. Voilà, la, ou la sèk, lé tomat té rajouté, lé zoignon, anfin, tout té rajouté dedan, la. Ouais. Hein ? É la, ou lès in ti pé sèk, apré ou rajout lé zoliv. Voilà. É le vin, ou romèt ankor du vin apré ? Oui, in ti pé, in instan. In ti pé ? Eh, oui. Mèm in poulé Carrefour, hein ? Ouais. Poulé dolo la, ouais, nou gingn fé in sivé ansanm. Bin voilà. É sa pa bezoin bonpé kui, hein ? Hein ? Ah, mé déza frit a 10 dégré, mé pa, kan i fé in sivé la, pa tro fé frit ali. Hein. Fo bien fé ali, omoin de manièr li lé bien, la viann li fèrm. Bien kui ali. Apré, ou komans bien. Apré, ou komans fé sivé apré. Voilà. Ouais. La, sa va in ti pé, la fé in Sa, sé in ti pé zoignon vèr, ou mèt tout de suit dési. Oui, ou la, hein. Hein, hein, la. Mé moun la ni gardé, la. Toujour. Hein, ou la vi, sé koi le sivé, hein ? Bien, in sivé o zoliv, in sivé de poulé o zoliv, hein ? Ah, sé bien, hein, ki fé forséman, sa doi èt délisié. Voilà, voilà, voilà. Bon, la, mi sa mèt le... Sa mèt koi dedan, bien la ? Lé zoliv. La, sa rajout lé zoliv, hein ? Ouais. Voilà. Pasionéman, koman i di sa ? Di ali aroz sa konm malbar, i aroz, machin. Non, non, mé aroz ali konm malbar, Julie. Hein ? Aroz ali konm malbar. Hein ? Koman ou fé ? Koman ou fé ? Apré, la, fo pa tourné tout de Non. Fo lès in ti pé ? Ti tay dési konmsa. Ouais. Ah, sé zoli, hein. É la, ou mèt in ti pé lo ji zoliv osi dedan, la, Bernard, pou donn in pé de gou. Ah, non, non. Non, lo zoliv la, asé. Dakor. Parske si sa mèt sa la, i donn in ot gou. Ah, i asidilé. Eh ouais, parske ou sa pa mèt lo ji zoliv ladan. Non, mé konm i voi, li lash in pé dolo osi avèk. Non, mé in ti pé, pa grav. Sé sak mi di, in ti pé dolo, sé pa grav. Ouais, ouais, ouais. Sé normal, i rès in pé dan la min, ouais. Voilà, sé sa. Voilà, voilà. In ti fon de vin, la. In ti fon de vin. Voilà, é apré, ou rajout in ot apré, hein ? In ti pé la, mi mèt pi rien, moin. Apré, ou mèt pi alor, hein ? Non, si lé bon, la. Voilà, la, ou rajout lé dernié kou de vin dedan. Voilà. La, lé bon, alor, hein ? In instan, pankor fini, atann in instan. La, pankor fini. Non, mé mi rajout pi rien. Voilà. Bon, bin, voilà. Voilà. In ti pé salmonisson ladan. Voilà. In ti pé zoignon vèr dedan. Bravo. Et là, tu tournes pas, tu laisses comme ça. Un instant. Dans un instant. Dans un instant, i tourn. Voilà, le poulet, le civet aux olives de Bernard. Voilà, ok. É la, nou tourn sa. Sèk. Kan li fini sèk, lo ri, li vien. Pardon, hein. Non, non, t'inquiète pas. Ke la sali prop ? La u pèr. Ou la u pèr, la sali prop ? Ouais. Non, non, la pa sali. Ah, pa sali, la, lé bon, la. Ah là là. Eh, kari pork, sa, sa. Kèl pork, sa ? Oui, la. Sé poulé. Oui, pork, sa. La, mi fors in pé de fé. Oui, oui, c'est un porc déguisé en poulet. É la, ou nétoy lo ti pèsh kaval, hein, pou fé lo ti rougay la parès. Rougay la parès, hein. Voilà. I fo èt bien roz, apré, bon. Apré, lé bon, hein. Bien krakan. Voilà, hein, bien nétoyé ali andan. An plis, lé fré, hein, ouais, bien fré, la, hein. Ouais, bien fré, la, ankor. Voilà, hein. Lé bon, alor. Mi sa oir in ti kou banna a koté. Kosa la arivé ? Alé. Kosa la arivé ? Vien gout in bout. Hein ? Vien gout in bout. Calix, sa di, vien gout in bout. Alors, regardez-moi ça. Alors, donc, Bernard. Bernard m'a tendu la cuillère. Ah bon ? À l'intérieur de cette cuillère. Tendu la cuillère. Tendu la cuillère. Voilà, tu m'as tendu la cuillère. Atann, tu as un piège aussi, parske sa lé sho, sa, hein ? Une perche, et voilà. Donc, alors, on va goûter. Calix, sa gout la. Mé ma tann la kuiyèr pou bat. Calix, la, t'en as moins une cuillère, moi, je te tends le poulet. La pankor fini, hein. Juste pour goûter, voilà. Ben, lé bon, le gou. Le gou lé bon ? Ah, super le gou, ouais. Ouais. Lé bon. Lé bon, alor. In poulé o zoliv. In poulé o zoliv. Sivé, hein ? In sivé kok o zoliv. In sivé poulé, pa kok. In sivé o poulé. Voilà. In kok zoliv. In kok zoliv. In kok zoliv, hein ? Voilà. In ti pé, bon, sa. Hein, toujour in ti pé zoignon vèr toultan, hein ? Ah ouais. Voilà. Bon, ben, bon appétit, les amis. Shou de vakoa boukané. In shou de vakoa boukané. Shou de vakoa boukané, hein ? Bon. Le boukané déza bouyi. On reste toujours dans le traditionnel. Déza bouyi. Ouais. La, mi atann le fé bien lansé pou mèt le boukané dedan. Ouais. Konmsa, i fé Et on est bien parti ensemble. I fé shoi. I fé shoi. I fé shoi. Shoi. I fé shoi. I fé pa le matin, i fé rienk le soir. I fé shoi. Hein ? Ah, non, non, ben, i fé shoi. Mé kèske tu veux ? Mé i fé rienk le soir, i fé pa le matin. Écoute, on va essayer de ne pas rentrer trop dans les détails. Lé bon, dakor. Non, mé apré, si ou vé kuizine le matin, la, hein, pèrsone i... Mais pourquoi pas, moi, j'aime bien cuisiner le matin et le soir, hein. Ah bah oui, et puis chacun cuisine à sa façon. N'est-ce pas ? Voilà, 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 voilà. Bon, le matin, ou la plis fin, ou koné. Ben, quand on aime, surtout, on ne compte pas. Si on a faim, on a faim, et puis c'est tout. Ah, voilà, non, mé ou voi, kan ou la fin, la, ou kuizine mié. Sé vré, sa, Alicia ? Sé, hein, kan ou la fin, ou kuizine mié. Ah ben oui. Hein ? Exactement. Alors, parske imazine, kan ou fine manzé midi, a 1h30, la, ou sa fé la kuizine. Lé pa parèy. Lé pa parèy. Lé pa parèy, hein. Mé apré, ou pé osi, hein. Ou pé, ou pé, ou pé. Moi, je trouve que, tu sais, si moi, je mange mieux si je cuisine vers 1 heure comme ça, 2 heures, par exemple, à midi, 11 heures, j'aurai pas très faim. Oui. Si mi kuizine à 1 heure comme ça, ben là, on aura plus d'appétit. Ben, non. Voilà. Ah, d'accord. Voilà. Ah, an fèt, kan ou la fine manzé, fo pa alé fé la kuizine. Ah non, ben non. Non, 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 hein. Ah non. Ah non, ben là, voilà, hein. Alors, imazine, néna dé jan ki di konmsa ke avan manzé, ou lé a tab, hein. É, chéri, ce soir, on mange quoi ? La pankor manzé le midi, la, hein. La pankor manzé le midi, la, hein. Le midi, pankor manzé, la, hein. Fine rod manzé pou le soir. Ou kan la fine manzé, apré, la, èl di, eh, chéri, aswar, la, fé pa rien, hein. Nou manz lézé ce soir, hein. Arèt, ah ouais. Non ? Oui, non, lé souvan konmsa, oui. Lé souvan konmsa, hein ? Oui. Ah, ben voilà. Voilà, mi koné, moin, de koi mi di, parske mi antann demoun kozé. N'est-ce pas ? Oui, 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 mi antann lézé. Hein. Mé apré, kan ou koné, kan i ariv le soir a la mézon, forséman, néna in ti zafèr, ah, manzé pik. Voilà. Du coup, voilà. Mais c'est vrai, faut manger léger le soir. C'est important, manger léger. Et là, on a changé le feu, le civet, la fini, hein ? Oui, le civet, il est prêt, il est cuit. Donc là, on va attaquer, ben, le rougay boukané, hein, au chou de vakoa. Voilà. Donc d'abord, qu'est-ce qu'on fait quand on fait du boucané ? On fait revenir le boucané, c'est-à-dire qu'on fait frire un petit peu le boucané pour le doper. C'est un petit peu littéraire, votre explication là, non ? Mais écoute, pour les autres personnes qui nous regardent ailleurs, qui ne savent pas comment faire le cari boucané, en plus avec le chou de vakoa, parce que ça, c'est innovateur, eh oui, eh ben, nous explique un petit peu quand même. D'accord. Voilà. Lé bon, alor, hein ? Lé bon, hein ? Voilà. La, ou pran le boukané é pi ou fé revenir le boukané. Fo rozir in ti pé le boukané. Rozir. Voilà, c'est important. Hein, rozir. É apré, sé, ben, la proshèn étap, sé lé zoignon. Ouais. Lès bien lé zoignon rozir osi, fonn in ti pé. Ouais. La, apré, ou prosèd o lay é o zinzanm. Zinzanm osi. Voilà. É tomat apré ? In ti pé de safran osi. Ouais. Mi mèt safran touzour dan mon zépis avan, moin. Ah, ouais, ouais, ouais. Apré, mi mèt lé tomat. Voilà. Néna moun i mèt tout ansanm, apré i mèt le safran apré. Ouais, ouais. Mi èm pa. Ouais, ouais. Parske i donn plis la koulèr. Voilà, o zépis. D'accord. É la, i fo rès loin parske Ah non, la, i pèt, la. La, i pèt, la, hein. Voilà. Ou la vi, i pèt, hein. Ben, il y en a, quand c'est comme ça, ils coupent la marmite, hein. Hein. Ils laissent mijoter un petit peu. Ah non, i fo pa koup la marmit, fé dolo apré. Fé dolo. Fé dolo, hein. I pèt plis osi. Ah ouais, ouais, ouais. En fin de compte, fo fé revenir souvan. Comme ça, voilà, c'est ça, exactement. Sinon, sa, i pèt. Après, c'est une technique comme une autre, hein, donc voilà. Voilà. É néna, i boush karéman. I boush karéman la marmit, sé sa. Sa, sé in ti lastis ke mi donn a ma bèl-sèr. Sé èl la donn amoin sèt astis-la. Ah. Gladys Tafakouri. Ah bon ? Èl, èl i kouv la marmit. Hein ? É èl i sekou sa marmit, an fèt. Ah, d'accord, d'accord. Voilà, donk, é èske li kouv avèk in boushon marmit ? Oui, un bouchon marmite. Parske li boush la marmit. Ah, moi, je rentre pas dans ces détails-là. On bouche avec un bouchon ? Pour moi, c'est une couverture de marmite et puis tu mets dessus. Eh, lé bon, alor. É kan ou mèt lé zoignon konmsa. Alors, là, on met les oignons. Voilà. Le boukané lé in ti pé roz. Voilà. É kan ou mèt lé zoignon, oui, li pèt pi apré. Ah, ben oui, normal. Voilà. Hein ? Parske la, li na son zépis. É li ralanti pou le, ben, pou le pétaz, on va dire. Li ralanti le pétaz. Li ralanti le pétaz. Ah, mi ador son mo, lé tro bien. Vèrsion kréol, vèrsion, voilà. Li ralanti le pétaz, voilà. Oui, pourquoi pas. Donc, c'est un ralentisseur de pétage. Voilà. Tant que c'est pas des pétasses. Enfin, bref. Non, mais non, non, mais non, non, j'ai rien dit, moi, j'ai dit que... Ben oui, il y a aussi les gros pétards, hein. Oui, là, des pétards, voilà, des pétards, voilà. Voilà. La, mi lès bien rozir, ke loignon i fonn in ti pé. Ouais. Sa i koup sa, non ? Hein ? Kan ou di pétas konmsa, ou koup sa ? Non, du tout. Ah bon. Ben, du tout, hein. Le kari la parès, apré, fodra le fé lé vif osi, hein. Le fé osi lé vif, hein. Oui, fo fé kui bien le poison dabor. Ouais. É apré, ou pilon, pilon apré. D'accord, lé bon. Voilà. Hein ? Voilà, i pèt pi. Pèt pi. Voilà. Fini. Et oui, ça ne pète plus, donc la cuisson, elle est contrôlée. Hein, voilà, on n'a pas d'effluves qui sortent un peu de je ne sais où. Et du coup, donc là, on laisse mijoter tout ça, on laisse l'oignon avoir une petite texture dorée, et par la suite, on rajoutera l'ail et le gingembre. D'accord. Voilà. Lé bon, la. Voilà. É la, ou rajout lay é zinzanm, hein ? Lay é zinzanm. Lay é zinzanm. Voilà. Le sèl lé déza réglé osi avèk le gro sèl. Ouais, avèk le gro sèl, ou mèt dedan ? Ah, gro sèl. Hein, mé kan ou fé boukané konmsa, ou rajout touzour gro sèl, de sèl oubien ou mèt de sèl a la fin ? Non, mi rajout touzour. Ah bon ? Par rapor, ben, ou la fé bouyi le boukané, ou koné, boukané standar, koméla, lé pi tro salé. Lé pi tro salé ? Voilà. Ah, d'accord. Bon, sa, oui, boukané péi, lé salé. Ouais. Ouais, ouais. Voilà. É sa, sé koi ? Sa, sé le ri maï. Sé le ri, la mélanz avèk du maïs, konmsa, hein ? Voilà, au feu de bois. Voilà. Apré, sa fé o fé de boi, la, oubien la ? Voilà. Ah, sé ou sa fé o fé de boi, hein ? D'accord, hein ? Konm dan tan lontan. Voilà, konm dan tan lontan. Exactement. Kosa ou fé avèk sitron la, la ? Sé in sos sitron, sa té dot kou la mèm. Ben oui, mi oi ali la, la sitron, lé andémik isi sa, Bassin Labou sa, hein ? Voilà, sa sitron Bassin Labou. Voilà, hein. Sé ranzé pou fé son li, hein. La, le ti pèsh kaval la fine nétoiyé. Voilà. É dan in instan, nou atak ali, hein. Dan in instan, mi atak ali apré. Lé bon. Fini sa avan, mi atak le poison apré. Lé bon. Ti rougay la parès trankil. Voilà. Voilà. La, ou rajout le safran, hein. Ouais. Pa bokou, alor. Ah, pa bokou. Pa bokou, parske sa va èt tro zone. Sé sa. Hein, apré, i fé tro malbar, hein. Exactement. Voilà, exactement, hein. N'est-ce pas, hein ? Suli, i fé tro malbar, apré, sinon, hein. Bon, lé malbar osi, bon. Alé. Kosa la arivé ? Hein ? Oui, tomat dedan. Tomat dedan, tomat dedan. La, i mank amoin zis kat zépis. I mank kat zépis. Hein ? Bon, ben, i fo pa in fèy kat zépis, alor. Rès an déyèr, koman sa va ? Koman i lé ? Lé la ou mèm ? Ben oui, Alor, sé in ti pasaz. Ouais, in ti pasaz Télé Kréol, comme d'habitude. Comment ? Merci, merci Jean-Claude de m'avoir nous invité là, midi là. Ah, c'était vite fait, Kanal Austral, hein ? Kanal Austral, bah oui. Non, Télé Kréol. Kanal Austral. Voilà, trompe pas, s'il te plaît, hein, il fait mes méchants. Kanal Austral. Voilà, voilà. C'est pas grave, on profitera pour faire un petit coucou à Thierry Araye. Ouais, Thierry Araye. Promié foi ou oi in pié kréson i pous dan la tèr ? Promié foi de mon vi, moin, in pié kréson i pous dan la tèr. Ben oui, mé sé dé kréson de tèr. Pous dan lo, koté, hein, bour, koté laba, mé sa, fé konmsa la. Ah bon. Ah, oui. Nou rod kat épis ou la, non ? Nou rod kat épis, non ? Ah, lo pié lé ba. Alé, voilà la. Gard lo gran pié la. Gro pié. Sa, in pié, sa sé lo pié i fé omoin 5 mèt de o. Oh, sa, oui. Ah, pran dé fèy atèr alor, hein. Voilà, pran in fèy atèr. Voilà, ou kas in bransh, ou kas in machin, tousa. Ah, i fo kat fèy, hein. Ouais. Ou di kat épis, kat épis, fo kat épis, fo kat fèy. Fo kat fèy. Apré, li di son zafèr apré, hein. Voilà. Voilà. Lé bon alor. Kat fèy. Voilà. Kat zoli fèy. Alon. Alé, alon. Lé zépis. Voilà, alor, fo mèt lé tomat, fo mèt tout konm in ti rod, kat épis. Voilà, kat épis. Kat épis. Voilà, hein. Voilà, mèt dedan. Moin, mi kas. Kas in ti pé. Ah, osi, fé pa konm Toto. Poukoi ? Akoz ? Mé Toto, kan li kas, li tak, tak. Ah, dakor. Ah, dakor. Ouais, konm Malbar. Voilà. Ouais. É dan mon shou de vakoa. La, fo, la, ou azout shou de vakoa dedan. Voilà. Hein, ke fini égouté in ti pé. Bernard ki lash dedan. Hein ? Exact. Voilà. Ah, mon gran zong la, mi fé zafèr èk sa, moin. Sa sé lo tomat, non ? Voilà. Lé pré ? 80 euros. Mé, é la ou tourn ali konmsa, ouais, on a l'impression que c'est un chou de palmiste, hein. Ouais, ben voilà. Normal la osi, lo shou blan la. Ouais, shou blan, ouais. Mé la, lo gou, sa va pa èt parèy, hein. Hein ? Voilà, ma pa mèt piman dedan parske mi koné pa si na moun piman. Donk, oui, ben, vo mié pa, hein. Apré, fé in ti sos a koté parske ou fine prépar, sili, ou fine prépar sos sitron la kour. Sos sitron la kour, hein. Mèt bonpé piman, hein. Mèt bonpé piman dan la sos, dan la sos, hein, voilà. La koulèr lé zoli. La koulèr lé zoli. Ah oui, la koulèr lé zoli. Super. Voilà. In ti shou vakoa o boukané. Regard sa, lé zoli, hein. Ou la fé in gro plan la dsi la. Ah la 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 la, la lé zoli, hein. Voilà, mi mèt in ti pé ma ti fèy, atann. La. Voilà. Voilà. Toujours bien manzé. Une première. Manzé zoli. Première, ouais. C'est une première ici. Oui. Super. Le prochain, on fait quoi ? C'est un chou de lantanier. Lantanier. Avec zandouille. Avec zandouille. Shou lantanié o zandouille. Voilà. É lo pié lantanié, lé shé ou mèm ? Ah oui, ah oui, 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 toujours. Mé sa, lo pié lantanié, la poin, hein. Ah non, nou, sur le terrain. Mé la poin, lo pié lantanié, la kaz de, la, an déor, an sovaz. Ah, banna lézot, banna lé o bor la mèr. Ah non, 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 mé nou néna vréman an plis. Néna vréman. Shou de lantanié. Mé la, fo tir in pié lantanié, la. Ah ben, ma va tir in pié lantanié. Mé bann demoun i fé la protéksion dé zarb isi La Rényon, la. Ouais, mé sa lé su nout térin. Ah bon, dakor. Banna i pa di anou rien. D'ayèr, kan ou koup, ou roplant in ot a koté. Nou roplant tout suit, nou. Voilà, nou détrui pa, an fèt. Hein ? Nou détrui pa, nou, la. Voilà. Mé bon, eh ben voilà. Ok, alor. Donc, c'est fait, c'est fin prêt. Ben, la mi atann kui. C'est parfait. Voilà. Voilà. Mèt in ti pé dolo dedan pou kui, parske lo shou de vakoa lé in ti pé dir. En tout cas, c'est une belle couleur, hein. Ouais. D'accord. Donk la, fodra mèt in ti pé dolo. Oui. Mèt ali a ti fé. Ouais. É apré, la kuison lé bon. Voilà. In ti barkèt dolo. Hein ? Voilà, exactement. Voilà. Ben, lé bon, la. Voilà, la fèy lé bien prézanté. Ah oui. Tu fais vraiment La Réunion longtemps, quoi, hein. La Réunion longtemps. É la, mintnan, l'enchaînement, ben, pou manz lo shou de vakoa avèk lo boukané é lo ti sivé de poulé. Ouais. Ben, lo ri maï. Lo ri maï. Sa, sa mèt o fé de boi. Sa mèt o fé de boi, hein. Voilà. Lo ri maï o fé de boi. Ouais, comme dans le temps d'antan. Dans le temps longtemps. Voilà. La, pou la kuison, ou razout in ti pé dolo dedan. Voilà, mé moin, eskiz amoin, mi aroz touzour su lo koté. Ou aroz touzour su lo koté. Voilà. Mi èm pa kan i mèt o milié konmsa. Ah bon ? Donk, voilà. Parske kan i mèt o milié, i fé koi ? Non, i fé vilin, mi sé pa, ou sézi lo... Lé sansib. Ah. Lé sansib. Ou mèt dan lo koin la, lé bien sho, donk dolo i bouy tout suit su lo koté. C'est un principe d'esthétique, hein. Julie, sé in mit, sa ? J'adore, mi adore. Sé in mit, sa ? Non, mais elle voit bien les choses. Sé in mit, sa ? Elle voit bien ce côté esthétique, donc ça, c'est super, quoi. Eh, non, mé mèm si ou razout o milié, pa grav. Non, mé kan i mèt o milié, la, lé tro sansib. Ah, lé sansib, alor. Voilà, elle est sensible. Mèm lo marmit avèk sa dedan, lé sansib. Mais bien sûr. Mé, eh, ou néna léstétik ke lo moun i fé. Oui. Lé bien. Mé dan la kuizine osi, néna léstétik. Ah, donk, pou èt pli zoli, dakor, oui, oui. Voilà, esthétiquement parlant, il faut que lé bien prézanté. Lé bon, alor, dakor, alor. Voilà. Ben, lé bon, hein. Voilà. Julie, donk, mintnan, i fo razout dolo su lo koté. Ah ben, mé sa fé kan mèm, mé sa razout su lo koté mintnan. Su lo koté. Voilà. Bès in pé lo fé, mé bon. Bès in ti pé, alor. Dakor, bah oui, bès in ti pé lo fé. Épi sa va. Ben, lé bon. Ah, i repar, i repar. On repart, on repart tout de suite, hein, avec le riz maïs. La, nou na le ti ri maï. Oui. Voilà. Ouais. Fo pa mèt bonpé maïs dedan. Non. Parske le maïs, sa gonf in pé, non ? Exactement. Ouais. Sé li ki va donn la koulèr le ri. Oui. Ou koné, lontan, mi koné pa si ou té koné, ouais, le ri lavé pa bonpé. Ben. Donk, pou konpansé pou le ri, té mèt le maï. Ah, dakor. Konmsa, i gingn plis. I gingn plis. I gingn manzé tout zanfan. Voilà. Si ou mèt in pint de ri, ben, ou mèt, alé, troi pint maï. Ah, ah, ouais. Maï, ben, ou té... Ouais. Lontan, lavé poin bonpé de ri, mé lavé bonpé zanfan. Maï lavé, mé maï lavé osi. Mé zanfan lavé bonpé. Voilà, zanfan lavé bonpé. Eh, lontan, la moyèn, sété sink, sis zanfan par famiy, hein. Ouais, ben, moin, dan la mienne, sé 15, 14, moin, par kont. 15, 14, alor. Ah oui. Ah, dakor. Dan ma famiy, sé 15, 14, moin. Ah, ouais, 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 ouais. Tout mon bann tonton, ah non, tout mon bann tonton, mon papa, tousala. Hein. Ah, nou, sé 14, 15, nou. 14, 15 zanfan, ah oui, mé fo donn manzé tousa apré. Ah, ben voilà. Kan sa i pas a tab la. Exactement. Sé pou sa k'i fo rajouté maïs dedan, hein. Nou té mèt in pint de ri. Ouais. Pou troi pint maï. Ah ouais, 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 ouais. Le maï, lontan, ou té fé maï ou mèm. Maï té kout moin shèr. Maï té kout moin shèr, ou té plant out maï, ouais, ouais, ou té mèt a séshé. Ouais. É apré, ben, ou lavé le moulin a maï, ke ou té fé le maï a tison. Oui. Tison pou fé gato, dan kouvèrtir marmit, o fé d'boi. É apré, ou té fé out maï a kuir, avèk le ri. Ah, dakor, alor. Donk, ou té fé in ti pé pli gro, le maï a kuir. Ah, dakor, lé bon. Voilà. É la, sa fé kuir ali su le fé d'boi, konmsa, la, hein. La, su le fé d'boi. Mé o nivo de lo, la, ou rajout parèy ke kan ou té fé dan la marmit. Ah, par kont, la, eskiz amoin, mé mi règ avèk le doi. Règ le doi. Mé la, ou na gran zong konmsa, té rajouté la, la, koman ou fé la ? Ah, mi koné le santimèt mon zong, moin. Ah, ou koné santimèt out zong, alor, lé bon, alor. Oui, voilà. Ah, si, li koné santimèt son zong, hein. Dan in instan, ma touzour. Ah, moin, mi koné santimèt mon zong. Ah bon, ouais, parske kan lé in ti pé an kolèr, i gingn kout zong. Ah, ma touzour règ de lo, oui, avèk le doi, moin. Avèk le doi, konmsa, hein. Voilà. Ou na le fon de la marmit ke fo ou gard. Ouais. É le desi de le ri ke ou gard pou de lo. Ah, dakor. Donk, sé, lé la. Sé in teknik, alor ? Sé in teknik, voilà. Voilà, voilà, ok. Donk, moin, mi mèt touzour métod lontan, an fèt. Métod lontan, hein. Koméla, i di aou mèt in pint de ri, dé pint de lo. Ah, hein. Mé moin, mi gingn pa avèk le pint, moin, le pint lé ramasé laba dan le bifé, sa. Ah, mé moin, kan mi mèt de ri, mi gard a lèy, moin. Oui, apré, néna a lèy osi. A lèy, hein. Voilà. Ki pé èt pou troi pèrsone oubien pou 50 pèrsone. Ou koné lastis pou réglé. Mé ou koné ke de ri koméla, de lo lé diféran, hein. Oui. Shak ri na sa otèr d'lo, hein. Exactement. Hein ? Ou na le basmati ke i fo mèt bokou plis. Le ri parfimé, i fo mèt moin, parske sinon sa i kol. Ouais. É ben voilà. Ben voilà, voilà. É ou koné mintnan, i plant le ri a La Rényon. Ah ouais, ben oui, na mèm in mashine a dékortiké le ri ki ariv bientôt. Ok. Hein, voilà, isi a La Rényon, nou nora pétèt lokazion bientôt de fé in reportaz sur le ri a La Rényon. Mé onètman, la, Jean-Claude, ma noré émé ke té retrouv se ri ke nou té trié a la vann la, hein. Hein, hein, hein. Ah oui. Ah ouais. Sa, sé le méyèr. Bien sûr. É ou koné aktièlman konbien de tonn de ri nou manz a La Rényon par an ? Non. Mi èksplik aou, hein, mi koné pa. 600 000 tonn de ri. Oula ! Ah ben, nou manz bien de ri. A La Rényon, nou na 850 000 pèrsone a La Rényon. Anfin, nou na in ti pé plis, nou na 1 milion de pèrsone a La Rényon, hein. Oui. Parske néna bonpé pa déklaré. Ok. Hein ? Dakor. Oui, parske néna bonpé lé a La Rényon, mé néna ankor zot adrès ayèr. A Madagascar. Ben oui, voilà. A Mayotte. La Mori. An Frans. Voilà, la out ri. La, ou na in ti pé, voilà, ou na in ti pé tro de lo, la, non ? Non. La, lé bon, la ? La, lé bon, hein. La, lé bon, alor. Oui, la, lé. Dakor. Hein ? Donk la, ben, mintnan, o fé d'boi. O fé d'boi, alor, hein. É la, voilà. É la, i fo ou gard de fé, ou règ de fé, hein, é ou suiv ali toultan. La, pou le moman, ouais, nou kouv pa le ri. Kouv pa o débi ? Nou lès bouyi avan. Oui. É a la fin, mi karat in ti pé le ri, apré mi mèt le kouvèrk su le marmit. Dakor. Koman i kui a ti fé. Lé bon, hein. Krishna, sé ou ki vérifi le fé, alor ? Ouais. Hein ? Konm la pou réglaz, mi mèt le boi zis pou... Voilà, ah ouais. Hein, hein. Bien, la. Voilà, sa sé le kari la parès, alor. Voilà, salé poivré. Salé poivré. É la, mintnan, nou larg ali dan luil pou fé frit ali bien sèk. Sa, bien frit, alor, hein. Voilà. Tipikman kréol, sa. Tipikman kréol, la, hein. Voilà. Sa i vé dir, bann pésèr lontan, kan té parès sa. Ouais. Fé in afèr vit fé. Ouais, ouais. Trap sa, i fé vit. Ah, i fé vit avèk sa. Fé frit ali, sèl, poiv, vit bon, kraz, fini. An fèt, ou kraz dan pilon. Ah, i na pa konplikasion, rien, la, si ou fé konmsa antié, na poin pou bonpé de moun. Ouais, ouais. Kan ou kraz, ou rajout plis de zoignon, ouais, plis de tomat. Voilà. Par kont, mèt pa lay dedan, hein. Mèt pa lay dedan. Sé in kari, voilà, in ti kari la parès, mèt pa lay dedan. Dakor, hein. É la, dan luil, ou néna in marmit su le fé avèk de luil. La, ou larg ali dedan, hein. Voilà. Bon, fo pa fé sa dan la kuizine a la mézon, hein, parske na de lo dedan, hein. Exactement. Fo vréman égouté, bien égouté le poison. Hein, le poison, hein. Voilà. Ah, sinon, sa va èt de fé dan la kaz, hein. Exactement. Oubien sinon, le détektèr de fimé dan la kaz, sa soné, hein. Sa soné. Sa soné, le détektèr de fimé, hein, dan la kaz, hein. Voilà, la, donk, la, lé bien, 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 bien roz, hein. Eh, mé lontan, détektèr fimé dan la kaz an tol, lavé poin. Lavé poin. Dan la kaz an tol. Lavé poin, lavé poin détektèr de fimé. Non, lavé poin. Hein, lalarm i sonn pa apré. I sonn pa. Sé trap de lo vit fé dan la rivièr, ben, la kaz, a shak foi, mèt in kou de flam, hein, mèt in sirèn ki sonn dan la kaz. Isi, dan la rivièr. Isi, dan la rivièr, ou sot dan lo. Ou sot dan lo, ouais. Ou sot dan lo. Alé, bon. Alor, Sandria, tu connais kari la parès, toi ? Non. Hein ? Ben, c'est ça, c'est des pêches cavales. Regarde, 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 regarde. Pêche cavale, on fait revenir. Pêche cavale, tu connais ? Oui. De toute façon, on va écraser dans le pilon. Ah. Et puis, on va mettre du piment, de l'ail, de la tomate. Ah oui. Non, pas de l'ail, du moins. Ouais. Piment, sel, tomate et oignons. D'accord, voilà. Ouais. Moi, j'ai déjà mangé, mais c'était en friture. En friture. C'est pas pareil. Ah ouais. Avec un peu de citron dessus. Oui. Ah, ça, c'est purement malgache. Oui. Purement malgache, hein ? Ouais, c'est ça, hein. Voilà. Nous, on est, ouais, on fait les poissons souvent, c'est en friture, mais bon, après. Voilà. À Madagascar, on fait vraiment des poissons en friture, hein. Oui. Avec, ça, c'est pas ça, j'ai déjà mangé, les petits poissons. Oui, tilapia. Oui, petits tilapia qui viennent net. Après, ça crame, tu sais, on mange tous les autres. Ah, ouais, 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 ouais. Voilà, voilà. Jamais mangé ça ? Jamais mangé. Bon, ben, ok, tu vas goûter alors. Hein ? Pêche cavale frais. Ou la vi sa, pêche cavale. Ah ouais ? Pêche cavale. Pêche cavale. Pou la de fé. Mé dabitid, la, ou... Atann, sa, lot koté, parske lé in ti pé noir. Voilà, hein. Dabitid, ou koné bien, lépok nou fine arivé, nou ranplas le fé de boi par le gaz. Par le gaz. Hein. Gard nout ti lanp, lé an pann. Sé pa ke li lé an pann, mé nou gingn pa alim ali. Non, ah, koman nou gingn pa alim ali ? Hein, li lé an pann alor ? Li fé son kapris zordi. Ah, zordi li fé son kapris. Pa Lafrik, kokayi, 0 degré, frol la. Ben, li sort anba sa la bou, 0 degré. Voilà, é ou kroi ke sa limon la, é ben, ou fé fine marsh, voilà, sé in pi. Sé in pi sa limon la. Sé in pi sa limon la, voilà. É poukosa na dé marmit la, hein ? Mé la, na inn, la, na... Atann, réshofé ? Moin, mi di, hein, hein. Kuison, kuison. Ah, atann, fé kui le, ah, kontinié la kuison, le boukané avèk lé shou de vakoa dedan. Shou de vakoa. É de lot koté, ou néna, isi, sé ri mayi. Le ri mayi. Voilà, hein, le ri mayi kontinié, hein. Voilà. Ah, moin, manèv, moin, la, hein. Ah, ou manèv, zordi ? Sé manèv. Madam, vien tourn nout ri. Fo tourn le ri, alor ? Ben, li tourn, manèv tourn pa de ri. Ah bon, donk i fo touzour tourné, alor, le ri, alor, konmsa. Ay ! Bon, la bril amoin. Ouais, le kouvèrtir lé sho, hein ? Ah, ouais. Boushon, boushon marmit lé sho. Hein ? Voilà. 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 Eh, mé si ou voi dé kouvèrtir péi an se moman, bezoin. Ah bon ? Ah ben, i fé fré le soir. Ah, i fé fré. Par kont, moin la oubli présizé, moin la mèt in ti pé de sèl dan le ri. On va mettre un petit peu de sel dans le riz, hein. Voilà. Très bien, très bien, très bien. Ya kouv ali, hein. Ya kouv ali. É la, le boukané, koman i fé ? I avans la, hein ? Vizionn in ti kou parske... Hein ? Ma kuiyèr. On enlève le poisson, là, c'est bien frit, là, hein ? Ah oui. La, bien frit, la, hein, nou alé la, hein. Ah, é la, sa kraz, sa i lé. Sa kraz ali. Dan pilon. Dan pilon. Yes. Sa, kosa ou fé la ? Atann, sa, lot koté, parske i fé in pé noir la. Oui, la, kosa ou fé la ? Sa, sé in ti pé lafèr. É sa fé gri tomat pou mèt dan le poison. Ah, sa gri tomat pou fé in ti rougay parès. Ouais, ouais. Mé ou koné, i fé gri tomat osi défoi pou fé rougay parès, hein. Oui. Ouais, dan tan lontan, i fé gri sa o bor de la mèr, voilà, hein, dan in ti fé de boi, an dégalé bor de mèr. É la, mé ou va imazine tout, é ben, nou fé gri le tomat. Ouais. Pou rann ali in ti pé pli, voilà, voilà, pli méyèr, hein. Hein ? Ah, dan le tan la, lé bon. Hein ? Bon. É ou la pik ali dan in bransh. Ouais, sa, sé in sistèm B. É le sistèm C, ou la pa trouvé ? Non. Non, non. Pran le B. Pran le B, hein. Défoi, le B lé myé ke le C, hein. Voilà, voilà. Parske le A lé inaksésib. Inaksésib. Inaksésib, le A. Parske ke sa, lékol i di A oubien B. Ouais. La pran touzour le pli fèb, koi. Voilà, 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 lé bon. Hein, hein. Lé bon, lé bon, non, mé la, sa va, alor ? Alé, bon, alé. La, sé bon, la, ou pil. Ah ouais, la, ou alé, la. Pil ali. Ah, ou pil le zo, pil tout avèk la, la, alor. Pil tout avèk la. Pil tout avèk la. Sa, hein ? Sé bien, fo krazé. Ah, la, i kraz, hein. La, i kraz, la, hein. Voilà. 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 kraz pa tro, hein. Ah, ou kraz pa tro, alor, hein ? Non, fo pa krazé fin non pli, hein. Ah, pa tro fin. Non. Ah ouais, pou k'i kranp in ti pé su la boush, hein. Voilà. An tou ka, lé bann zarèt, tout sa fine krazé. Ah non, la, tout lé, ah, la, lé bien krazé, hein. La, lé bien krazé, hein. Mèm lé zépis, la tomat, la, i fo ashé diféraman, pli fin. Diféraman ? In ti pé pli fin. Koup an dé, apré, sa va pli karé. Ah, koup an dé déza, apré, sa va. Lansièn, vréman, sé bon, la. Ah, la, lansièn, la, hein. Ah, la, lé lansièn. Voilà, hein. Voilà. Bann gramoun la, si i gard anou la. Eh ben, dis donc, mi voi, mi voi, mi voi. Ben, kan ou trouv la ? Eh ben, in kou d'ri, si fé d'boi, in ti pé d'ri blan mèm, alor, hein ? Ouais, ouais. Ti pé d'boi mèm ? Fé d'boi mèm. Hein. Parske nou la déza marmit d'ri avèk d'ri mayi. Hein. Donk, avèk sa, na asé, ma mèt dé édmi konmsa. Ah, mé lé bon, alor. Mi doz dolo, moin. Ah, ou na lo doi pou la otèr dolo. Ah, moin, mi rogard, lé bon, moin. Ben, hein, konbien zané ma mèt d'ri o fé, moin ? Ben, promié foi, la, ma pou aprann. Hein. Aprantisaz, moin, la. Ben, sa la touzour été mon travay, sa, mèt d'ri o fé, la. Ben. I avans, tomat ? Sa va, la. Sa va ? Parti, la. Lé parti, la, alor. Lé bon. Zordi, in ti repa tradisionèl, hein. Hein. Ou la vi, la ? Pirman kréol, la, hein. Pirman kréol, rogard sa. Lo ri mayi, la, i kui, la, hein. Ouais, i kui dousman, dousman. Voilà. Sa, sé tomat. Tomat. Otan kraz tomat. Lo tomat lé déza griyé é épélé, hein. Ouais, épélé. Eh oui. Ah, lo piman té fé isi déza, hein. Sa, sé pou fé lo ti kari, la, parèy. Sa fine krazé, té la. Krazé, la, hein. Ah oui. La, donk, ou pran lo tomat, la, ou sa mélanz ali dedan tout suit, voilà. Voilà. Ah, ben voilà, ou la mèt dan in bol a koté. Voilà. Hein. Dan in miksèr, sé pa bon, non ? Eh, non, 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 parske sinon, lé pa lokal, lé pa tradisionèl. Ah, dakor, dakor. É la, sé vréman kari la parès, la, par kont. In miksèr, non, sé in rougay la parès. Pa in miksèr. Dan tan, la, lavé. Ouais. Mé avèk lo miksèr, la, na plis de parès, non ? Non, mé sa lontan, pli vit. Ah, ben la, sé, gingn pa, dan tan, lavé poin miksèr. Dan tan, lavé poin miksèr, hein. Non. Voilà, hein. Dan tan, té kraz asi dé galé bor d'mèr. Oui, voilà, té rod lo pli galé, lo pli ron. Koman la, fo fé atansion lo zong. Lontan, mé pa lo zong konmsa, la. Ah, ou rod bès, bon. Li rod bès, oui. Ben oui, li rod, li rod. Talèr, li va rantré, li va gagné. Talèr. Talèr. Talèr, Krishna, li koné lo pri. Hein ? Krishna, li koné lo pri. Li koné lo pri. Eh, talèr, li va mazine Krishna avèk Jean-Claude, talèr. Chers amis téléspectateurs, téléspectatrices, surtout les madames. Alé, oir madam la. 80 euros. 80 euros. Ou néna in problèm avèk 80 euros, ou néna in problèm avèk 80 euros. Hein ? Sé ou ki fé lo pri ? Non, mé voilà, di amoin. Mé Jean-Claude. Pèy, chéri. Oui, mé pèy, chéri, la, i fo ke chéri i fé osi apré. Ah. Fo pa i rès konmsa, madam konmsa, ben non, pa bon. Hein. Lo zong, lo zong la, fo pa, kan i fé vésèl, mèt lo gan fé vésèl. Hein. Ah, ou rod amoin, chéri. Voyons, chéri ou bébé ? Bébé. Ah bon ? Alor, mèt tout o fé la. Ah, ou la zoz, la zoz, lé bon la, sa va la, sa va la, sa va, sa va, sa va. Non, non, sé bon la. I mank in ti pé, mé sa va la. Sa sé basmati sa, non ? Ou pé mèt mon doi ? Mèt out doi, mèt out doi. Ben, i mank. Parske i fo i ariv omoin la, konmsa. Hein. Razout, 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 trap. In ti pé, in ti pé, parske... Eh, trap lo bol laba, néna in bol laba. Déplas pi mon marmit, li pou shofé. Ri mayi par isi, ri mayi. Hein, i kui, hein. Ah, la, i kui, hein. Hein. La, i pou kui avèk son tan. É voilà, koi. É, mon Dieu, la fimé i bèy lé zié, hein. La fimé i bèy lé zié. Ah, konmsa. Ouais. Voilà. Piman fine krazé, sa. Piman zinzanm. Piman avèk zinzanm, hein ? Yes. Ouais, de sèl, ma pa vi, ou razout apré. Parske sa, sé in ti rougay la parès, donk, kan i di rougay, rougay na poin lay. Poin lay. Mi koné pa si ou koné lastis. Oui, oui, la poin lay. Kari lay, rougay san lay. Rougay san lay, hein. Voilà. Pou sa, rougay sosis, mèt pa lay dedan. Ah, moin mèt pa lay, moin. Hein. Mèm in rougay boukané, parèy. Mèt pa lay dedan. Mèt pa lay. Ah bon, dakor. Sé bon, pé zoignon. Moin, mi kroi ke sété lo safran ki diféransi lo kari é lo rougay, mé sé lay, aparaman. Non, lay. Lay, lay, hein. Lay. Ouais. Claude, rod lo bout rougay la, koman i fé. Lé tré bien. Hein. Mé vèy lo zong madam la, marmay la, li la pèrd son pos. Li pa di rien. Li vèy pa, li vèy lo zong son madam. Ou la devine mon pos, ou ? Voilà. La, lé inpékab. Ok. Bon, mon trik lé pré, hein. Atann, mi kontrol avèk lo zong, sé bon, bon. Eh, lo zong lé inpékab. Mé bon, pa de dépans, sa. Pa de dépans. Mé bon, lé bon, dépans pa, la. Pa 5 éro siplémantèr. Eh, malin, sa. Ah. Bon, la, sé koi sa ? Ti pé konbava. Ti pé konbava dedan ? Mélanz in ti pé konbava dedan. Son ti fèy, voilà. Voilà, hein. Ou la fann in ti pé konbava, apré i razout dedan o dernié moman, hein. Exactement. Voilà. La, fo trap lo pilon. La, fo trap lo pilon konmsa. Oui, fo fé konmsa, parske la, mi pèrd, moin, la. É la, ou mèt in pé galé lo pilon dedan, mèt tout la. Ah oui, bin, sé sa mèm i donn lo gou. Sé sa mèm i donn lo gou. Voilà. La, nou gingn la farine, in, nou na lo tomat isi, é ladan, nou na lé zoignon ke fé revnir dabor. Voilà, touzour, touzour lé zoignon avan. Bien sir, dan luil. Voilà. Ah. Lay, zinzanm apré. Lay, zinzanm apré. Voilà. Lay, zinzanm apré, in. Apré, é la di, oh, pa de lay dedan, in, pa de lay, in. Pa de lay, in, pa de lay, in. Sé zinzanm é piman. Regard, la, sé la. Li fé pa zot koné lastis, tout sak i di rougay, nou mèt pa de lay dedan. Dakor. Kari, ou mèt lay. Mé rougay, non. Voilà. Sé lé zoignon i donn lo gou, an fèt. La fimé, la fimé i donn, la fimé. Lé bon. La, dèk lé zoignon lé bien revni, la, ou mèt lo zinzanm é lo piman. Voilà. Lo sèl osi dedan, sa ? Zinzanm, piman, sèl, in ? Na déza lo sèl dedan. Déza lo sèl. Sèl, zinzanm é piman, in ? Voilà. Voilà. In ? In ti omaz a mon papi, mon bopèr, évantièlman. Lucé Adam. Lucé Adam, in ? Voilà, sa sété son kari fétish. Ouais. Ke li té fé tou lé dimansh pou la fami. Ah bon ? In ti kari la parès. In ti kari la parès. Ah oui. In ? In mizisien osi. In mizisien osi. In gitaris. In trè bon mizisien. Voilà, ki lé vni zoué shé nou osi. Ah oui, ah oui, ah oui. Voilà. In ti omaz a Papi Lucé. Ah oui, in ti omaz a li kanmèm. É la, ou sa razout tout de suit lé tomat pou lé griyé é krazé dan lo pilon, in. Krazé dan lo pilon. Voilà, in. Voilà. Ke mi mèt dé ti tomat. Dé ti tomat frèsh an plis. Frèsh an plis. Pou lo gou. Pou lo gou é la koulèr sirtou. La koulèr sirtou, in. Voilà, parske si ou mèt pa safran dedan, la. Ah ouais, ouais, ouais. Mi lès mon ti tomat kui, moin. Ah, ou lès lo tomat kui in ti pé dedan. Voilà. Na domoun i fé karèm su la tèr, in. Na domoun i fé karèm. Ah oui, na domoun i... In, Krishna ? Manz pa la viann lo vandredi. Manz pa la viann lo vandredi. Voilà, na domoun i manz pa la viann lo mèrkredi é lo vandredi. Dakor, donk in ti rougay la parès konmsa, lé bon. In ti kari la parès. Eskiz amoin si mon zié i koul, sé la fimé de boi, in. La fimé de boi, mi koné, mi koné, ou plèr pa, ou la. Non, mi plèr pa, voilà. In, mèm si ou na in ti pansé pou lo bopèr, ou plèr pa, in. Oui, voilà, mi plèr pa. Ou plèr pa, ou la, in. Voilà. Bin, sé la fimé. La fimé, voilà. É apré, fo dir ke Jean-Claude na bon boi atèr la ki fé pléré, in. Voilà. Mé la boi fé pléré. Ah oui. Mintnan, mé la boi fé pléré. Exactement. É bon, la proshèn foi, mé sé rod de boi i fé pa pléré. Ouais, mé lé in pé dir, in, lé in pé dir. Na in pé la fimé dan lo boi, sé vré, in. Fo sa la fé out soulié tann fonn. Bin oui, té, bin sé plastik sa, regard. Eh bin, out soulié an plastik. La, mon bann bizou lé antrinn fonn la, in. Ah, regard. Dakor, mi voi, mi voi. Ah ouais, ou na dé bizou sur le... Ah ouais, ou na dé bizou, mé fé pa tro monté pré parske lé vilin. É an plis, é an plis, ah, ou sé pa, na plastik, ou ? Non, non, moin sa va alé. Mé mi èm bien son bann ti bizou sur lé shosir, sa fé... Dé bizou sur lé shosir. J'adore. Sa va, ashté bizou parèy pou la mézon. An fèt, sé, koman i apèl sa ? Donn pa la mark. Bijoux des pieds. Bijoux des pieds. Sur Facebook. Ah, bijoux des pieds sur Facebook. Bijoux des pieds. Ben, c'est très joli, hein, c'est authentique, hein, j'adore. Apré, ou na lé bizou rouz osi, hein. Mi vé lo rouz, moin. Ah ben, lo rouz, ouais, mé apré, fo pa mèt tro pré akoté lo fé parske i fonn. Non, non, mi aprosh pa akoté lo fé, lo fé. Hein ? Mi aprosh pa akoté di fé, lo fé, la. Eh, moin, bébé, lo pri, bébé i koné lo pri. Bébé, sé koi lo pri ? Bébé, sé ou la bank ? Aïe, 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 aïe. Bébé i koné lo pri. Alé ashté. Aïe, aïe, aïe. Hein, ah, lo pri, lo pri. Pi rien. É la, ou lav lo bann, lo poison ékrazé, hein. Mé avèk in rougay la parès, ou pé fé sa avèk tout lé ti poison ? Oui, avèk tout ti poison, lé ti poison, hein, pa lé gro, hein. Oui, pa lé gro. Ti poison, hein. Bien frit ou bien griyé, ékrazé ansuit. Voilà. Voilà, hein. É apré, a la fin, ou mèt in ti pé zoignon vèr. Si ou na transh sitron, ouais, ou ash an rondèl, ou mèt dési pou la prézantasion. Ouais. Mé kom nou la poin sitron, nou fé avèk. Ouais, ouais. Voilà. É la, ou la fé a la marmit, mé ou pé fé osi dan pilon. Oui, dan pilon osi, ou pé fé. Sétadir ke ou fé ali kom in ti rougay tomat, mé ou razout ali dedan. Ou razout ali dedan. Voilà, exactement. Parske dan bor la mèr, bann pésèr lontan, zot lavé pa tro marmit, ah, lavé pa tro marmit, té fé dan pilon. Dan ti pilon, voilà. Ou soi dan in rosh bor d'mèr, si in rosh bor d'mèr, in pé kré la, hein. Voilà. La, ou razout in ti pé dolo. Dolo pou kui in ti pé. Voilà, épi la, ou lès ali la. É la, mi lès ali kui avèk son fé, trankil, é apré, mi mèt zoignon vèr. Pa de safran dedan, hein ? Non, pa de safran. É bon, la, fini alor. Ah oui, lo ti rougay la parès, fini. Ti rougay la parès la fini ? Pré a manzé, la. Lé bon, alor. Voilà. Ok. Alé, alé, bin, i fo, koman sa, la, si lo fé, la, avèk gro fé konmsa, la ? Gro fé konmsa, malgré na gran zone, koman i bril, normalman. Hein. Bin, moin, mi fé tok, tok. Ah bon, ah ouais, ah, ou parl avèk sa, ou ? Voilà. Hein. Li lé toultan konmsa ? Bin, avèk mon 80 éro, li lé oblizé fé sa. Sé vit. Voilà. Ah, an tou ka, mèrsi bien, ti rougay la parès. Voilà, lé bon. Promié foi ou té fé sa shé ou ? Promié foi, ouais. Kan sérié, boukané avèk shou vakoi dedan, voilà. Jean-Claude, ah, ou lé tipikman kréol, la, bin oui, mé i fo sa, sa rol vakoi pou gingn mashin, la, pou demoun na pié vakoi dan zot kour, hein. Oté, la konésans ou néna, la, pou i vann in shou vakoi. Si, néna, néna. Nou fé shou vakoi, hein. Oui. Mé pa konmsa, hein. Nou la fé avèk kari pork oubien kari, lot shoz, hein. Ah, ouais, voilà. Ok, pa boukané. Voilà. É donk, lo sivé de Bernard lé la. Hein, aux olives, lo ti rougay la parès, lo ti piman atèr la, bien sir, sa i akonpagn sa. É lo ri maï. É néna in ri blan osi, néna in ri blan osi, la fini lo ri blan, la ? Lo ri blan fini. Ah, lé kui, hein. Ou koné koman i fé pou konèt ke lo ri lé kui ? Oui. Hein ? Tap dési. Li lé konm in jak, é si li kol pa, konmsa. Alé, vas-y, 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 Sully. Lé kui. Lé kui. Lé kui. La, lé kui. Mon min lé sho osi, hein. Voilà, la, lé kui. Mèrsi bien, Alexia. Y a pas de souci. Pou tout, hein, bin, pou tout, hein, é mèrsi Bernard osi, hein, pou lo sivé. Ah oui. Hein, Bernard, é mèrsi pou lo bouké osi, hein. Y a pas de quoi. Dakor. Nou artrouv in proshèn foi. Exactement. Eh, mèrsi, mon papa. Lé bo bébé, mèrsi, hein. Mèrsi, lé bo bébé. Lé bo bébé, mèrsi, hein. Bin, la, mi di konmsa, mi di mèrsi lé dé bo bébé pou lo repa. Apré, mi voudré fé in ti omaz pou Lucien Adam, son papa. Son papa, é sé kèlkin nou la grandi ansanm. Bin apré, bin, li lé parti, repoz an pé anlèr. É nou lé dosou, ali anlèr. Mé bon, nou lé la mèm. Mèrsi bien. Nou artrouv in proshèn foi, alor ? Oui, oui, avec plaisir. Lé bon ? Donc, oui, tout est très bon, le repas est très bon. Donc, merci beaucoup à Alexia et à son mari aujourd'hui d'être présents avec nous et de nous avoir concocté ce très bon repas. D'accord, merci, Krishna dèrièr, Angela Devi dèrièr, tout le monde, merci bien, Calix, Malo, Richard de l'autre côté, Atouman, ah, là-bas, et après, Zach aussi qui était avec nous. Et puis après, nous retrouvons une prochaine fois. Lé bon ? Allez, à bientôt. Une prochaine fois. Lé bon ? Allez, à bientôt.